RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Alphonsus i tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Alphonsus in 1696 kumin Italy gam Naples khua ah suak hi. Tua khua sungah om a hoih pen sangah pilna sinin kum 16 a phak ciangin law tawh sang man hi. 1722 kumin ama nuntakna sungah haksatna le supnate nasiatakin thuak hi. Tua banah leitung nuntakna nusia-in ka nung hong zui in cih aw khat a lungtang sung panin za hi. Alphonsus in 1726 kumin siampi suak a, ama thugen siamna hangin minthang mahmah hi. Amah in thungai mite sungah a niam pen numei khat nangawn i a tel theih loh ding thu ka gen ngei kei hi, ci hi. Gamtat siatna tawh mawhna a bawl mite tungah mawhna dan piak bangin hi loin kha hotkhiatna bangin a kisik kikte tawh kizophuai hi, ci-in Alphonsus in gen hi. Amah in cikmah hunin mawhna kisik kik mi khat a mawhna a maisak nading nial ngei lo hi. 1732 kumin Alphonsus in The Congregation of the Holy Redeemer cih kipawlna khat phuankhia hi. Ama gelh ahi The Moral Theology cih laibu in 1748 kumin Pope mahmah i thukimpihna a ngah laibu khat ahi hi. 1756 kumin Alphonsus in Misiangtho Agatha khua i siadaw dingin teelna ngah hi. Tua ciangin amah in thuzuite le siampite nuntak thaksuahsak nading nasep kipan hi. Missa bawl ciangin minit 15 sung zong a sawt lo siampite amau siampi hihna pan tawmvei khawlsakin ama neih ahi meileng le a siadaw zungbulhte zuakin mizawngte pia hi. Ama nuntak nunung hunin nasiatakin damlohna le a lawm siampite i simmawh bawlsiatnate thuak hi. Amaute in Alphonsus mahmah i photkhiat ahi kipawlna pan amah hawlkhia uh hi. Alphonsus in ama siangtho nadingin Pasian in phalna a piak ze-etnate khempeuh a thuak zawh 1787 kumin si hi. Misiangtho Alphonsus aw, kote adingin thu ngetsak tan.